A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita panjatkan rasa syukur setinggi-tingginya kerana kita diberi Allah masih hidup, masih sihat dan masih sempat bertemu dalam sembang petang dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan dengan pertemuan ini Allah memanjangkan umur kita dalam keberkahan dan seterusnya kita menggunakan setiap saat yang Allah berikan untuk mendekatkan diri kepada Allah, insya-Allah. Alhamdulillah kita angkatkan atas segala nikmat yang tidak pernah berhenti pada kita. Sama ada yang kita minta atau yang kita tidak minta. Okey. Jadi kita nak angkatlah sekali alhamdulillahirabbil alamin. Juga kita jangan lupa untuk mengungkapkan apa yang kita katakan, ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai sebahagian daripada kekuatan di mana kita benar-benar berusaha untuk melayakkan diri mendapat syafaat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semalam kita baru saja melintasi Isra Mi'raj, satu peristiwa penting yang berlaku kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda bahawa Allah sangat-sangat mencintainya. Allah sangat-sangat menyayanginya. Allah sangat-sangat memahami perasaan yang dialaminya. Maka Allah datangkan motivasi yang terhebat. Datang dijemput menghadap Allah secara langsung untuk mendapat satu perintah paling besar yang namanya solat. Ini kekuatan. Dapat kekuatan untuk bertemu dengan semua nabi-nabi yang lain. Supaya dia melihat secara mata kepala. Melihat secara langsung mana Adam, yang mana Idris, yang mana Musa, yang mana Harun, yang mana Isa, yang mana Musa, yang mana Ibrahim dan sebagainya. Sebagai satu daripada motivasi untuk dia tidak lagi letih atau kita katakan rasa putus asa setelah kematian kedua orang kuatnya. Ini menandakan bahawa Allah sangat-sangat prihatin terhadap apa saja masalah yang dihadapi oleh hamba-hambanya. Maka jangan risau, jangan bimbang, jangan ragu. Apa saja yang terjadi pada kita adalah dalam perhatian Allah. Bila dalam perhatian Allah, dalam perhatian yang maha penyayang, maka jangan merasa malu untuk meminta. Aku bahagia aku rasa sangat-sangat bahagia apabila ada umatku yang terus-terus meminta tanpa henti, tanda dia tidak ada tempat lain untuk meminta selain aku, kata Allah. Aku dengar permintaannya dan aku akan tunaikan. Ini janji Allah. Okey? Kita sambung sikit lagi. Kisah di mana masih lagi bercakap tentang memperbanyak mengingati pemutus syahwat, pemutus nafsu, pemutus selera, pemutus apa saja kegemaran kita. Kemarin semalam kita dah kata hadis riwayat Muslim, melewati 3 hari. Ibnu Umar berkata, tidaklah berlalu 1 hari dari hidupku sejak aku mendengar Rasulullah bersabda tentang hal ini kecuali di sisinya ada wasiatku. Maknanya Sayyidina Umar sudah bawa wasiatnya ke mana-mana. Supaya apabila dia meninggal, dia dah buat siap semua wasiatnya. Maka sebelum itu Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan waalaikumsalam pada semua yang sedang bersedia untuk bersama-sama dengan Umi Mat petang ini. Mudah-mudahan kebersamaan kita ini menambah indahnya kehidupan dan menambah eratnya hubungan dan membanyakkan doa-doa antara kita supaya kita terus merasa bahawa ada sahabat yang mendoakan kita di belakang kita. Ada orang yang sedang mengingat kita di belakang kita. Ada orang sedang memuji kita di belakang kita. Sebab itu kalau kau nak puji sahabat, jangan puji depan-depan katanya. Nanti dia jadi susah. Okay? Maka kita belajarlah mendoakan, belajarlah memujinya dalam keadaan di belakang sahabatnya. Okay? Kecuali hal-hal yang sangat-sangat penting. Sekejap ya. Allahu Akbar. Okey. Kemudian kita menyambung lagi sekata daripada Ibnu Mas'ud. Okey.
Tadi kita kata Saidina Umar kata dia bawa ke mana-mana wasiat kerana dia tahu mati dia tak tahu. Bila sampai, bila datang. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat garis 4 segi. Membuat garis di tengah keluar darinya, keluar daripada 4 segi dan membuat garis-garis kecil di garis yang di tengah dari sisinya, yang di tengah. Lalu berkata, garis ini adalah manusia. Garis ini adalah ajal yang mengitarinya atau yang telah meliputinya. Dia buat kotak 4 segi dan ada manusia di dalamnya. Maka dibuat garis-garis kecil di dalam kotak itu, itulah manusia yang sedang dilingkari oleh kematian. Okey. Dan kotak yang paling besar di belah luarnya adalah angan-angan manusia. Manusia tidak berhenti berangan-angan. Tidak berhenti membuat cita-cita. Tidak berhenti untuk menata apa kegemaran-kegemaran yang mereka nak. Waalaikumsalam semuanya. Allahu Akbar, termasuk Siti Hajar dan yang lain-lain juga insya-Allah. Okey. Abu Hurairah atau garis. Dari Abu Hurairah dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perbanyaklah pengingat pemutus kenikmatan. Perbanyaklah mengingat pemutus kenikmatan. Apa dia pemutus kenikmatan? Tidak lain dan tidak bukan adalah kematian. Okey, perbanyak mengingat pemutus kenikmatan iaitu kematian. Dari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila sepertiga malam telah lewat, telah berlalu, baginda berdiri seraya bersabda, hai manusia, ingatlah kepada Allah, pasti datang pada hari ketika tiupan pertama menggoncang alam sehingga semua mati. Tiupan pertama ini diiringi oleh tiupan kedua sehingga semuanya hidup lagi. Kematian datang dengan apa yang dikandungnya. Kita mati mengikut kebiasaan, apa yang kita biasa buat. Sebab itu kalau kita ada kebiasaan yang baik, teruslah berbuat. Kerana mati itu kadang-kadang mengikut ulama kata apa, datang mengikut apa yang kita biasa buat. Sebab itu jangan jadikan kebiasaan-kebiasaan yang menentang Allah. Jangan buat kebiasaan-kebiasaan yang tidak mendekatkan kita kepada Allah. Kalau dia biasa berzikir, berzikirlah. Kalau dia biasa puasa sunat, Allahu Akbar. Kalau dia biasa puasa sunatlah. Kalau dia biasa baca Quran, bacalah Quran. Kalau dia, kita kata biasa bersedekah, sedekahlah. Kerana kebiasaannya kamu akan mati mengikut kebiasaan-kebiasaan yang kamu buat. Jadi dari hari ini carilah kebiasaan-kebiasaan yang membuat kita dekat dengan Allah, membuat kita terus mentaati perintahnya dan membuat terus kita boleh membuat kebaikan-kebaikan. Okey? Kemudian kita diterangkan ada tiupan pertama, tiupan kedua. Pertama dia matikan, kemudian dihidupkan. Bila kita kata dihidupkan, maknanya kita sudah menghadap Allah sudah. Okey? Aku berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku telah memperbanyak berdoa. Okey, berselawat untukmu. Berapa banyak seharusnya aku jadikan doaku untukmu. Maka dia bertanya pula pada Rasulullah, banyak mana dia nak berselawat? Yang suka berselawat, berselawatlah. Okey? Nabi bersabda, sesukamu. Okey, sesuka kamu, tak kira banyak mana. Aku bertanya lagi, 1/4. Nabi bersabda, sesukamu. Namun jika engkau menambahnya, maka itu adalah lebih baik. Bermakna nak selawat pada Nabi juga tidak ada had. Ikut suka kamu, ikut kemampuan kamu. Okey? Aku bertanya lagi, 2/3. Nabi Muhammad menjawab, sesukamu. Namun jika engkau menambah, maka itu lebih baik bagimu. Aku bertanya, aku menjadikan doaku, selawatku untukmu semuanya. Nabi bersabda, jika begitu akan dihilangkan kecemasanmu dan diampuni dosa-dosamu. Maknanya diingatkan bahawa siapa saja yang berselawat paling banyak hingga seluruh harinya dipenuhi dengan selawat kepada Nabi, berdoa kepada Nabi, maka akan dihilangkan rasa cemas apapun keadaan yang datang
dan yang paling mahal sekali akan diampun dosanya. Maka jangan hanya berselawat pada Nabi selepas solat. Berselawatlah di mana pun. Sebanyak mana pun. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Daripada Ibnu Umar pula radhiyallahu anhu diriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya, siapakah dari orang-orang mukmin yang cerdas? Nabi pula ditanya, siapa orang mukmin yang cerdas, pintar? Nabi menjawab, yang paling banyak mengingat mati dan yang paling tekun membuat persiapan untuk mati. Mereka itulah yang cerdas. Ni kekuatan. Yang cerdas dia ingat mati. Nak buat apa pun, ya Allah nanti mati susah. Ada benda tak selesai, kena selesai dulu, nanti mati susah. Ada hutang, bayar cepat-cepat kerana kalau mati susah. Ini yang mendorong kita. Kita ingat mati, kita banyak benda boleh selesai. Okay? Maka kita kata itu sebab kita kata orang yang banyak mengingat mati, dia tak ada tangguh-tangguh. Nak buat baik tak tangguh-tangguh, nak bayar hutang tak tangguh-tangguh, nak tolong orang tak tangguh-tangguh, nak sedekah tak payah tangguh-tangguh. Okay? Kerana dia tahu bahawa mati tidak tahu bila. Al-Hasan Al-Basri pula berkata, Hasan Al-Basri, kematian membuka aib dunia. Mati esok baru kita tahu, ya Allah banyaknya dosa aku punya banyaknya salah aku ni. Dia tidak membiarkan orang yang mempergunakan akal untuk memikirkannya bergembira. Maknanya bila nanti mati kita tak sempat nak gelak. Kita tak memikir, ya Allah, aku ni banyak dosa, aku ni banyak dosa. Tidaklah seorang hamba memaksa hatinya untuk mengingati mati kecuali dunia akan menjadi kecil dan semua lainnya tidak berarti baginya. Macam mana kita nak banyak mengingat mati, mengingat akhirat? Ialah dengan cara tidak melayan semua kehendak-kehendak nafsu dunia. Tidak melihat dunia ni besar sangat, penting sangat. Sehingga meninggalkan kepentingan untuk bertemu Allah. Jadi siapa yang merasa dia boleh ingat mati, okay? Kalau sekiranya dia tidak melihat dunia ini segala-gala yang harus dikejar. Tapi dia meletakkan dunia kecil daripada akhirat. Okay? Dia merasa bahawa dunia ini tempat menanam sahaja, tempat menuainya di akhirat. Maka dia tidak saja lupa untuk menanam, tapi juga mengharap akan menuai. Bermakna di samping berada di dunia, tetapi otak besarnya, kebanyakan ingatannya, kebanyakan ibadahnya, kebanyakan kebuat baiknya adalah mengingat mati. Okay? Tapi siapa yang merasa dunia besar, akhirat kecil, maka dia pasti akan menjadi paling buruk mabuk dunia. Kalau kita kata mabuk dunia, hamba dunia, kaki dunia, akhirat dalam kepalanya kecil sangat. Ini yang kita kata rugi yang tidak disangka-sangka. Jika Ibnu Umar mengingatkan mati, maka dirinya menggeletar kerana takut hal-hal yang buruk. Okay, Ibnu Umar kalau dia ingat mati, dia menggigil. Ya Allah, banyaknya dosa aku, banyaknya benda tak buat lagi. Dia mengumpulkan para fuqaha setiap malam untuk bersama-sama mengingati mati. Okay, Ibnu Umar, anak Sayyidina Umar, melakukan solat malam. Dia ramai-ramai. Okay, melakukan solat malam, menangis seakan-akan akan ada jenazah di hadapan mereka. Menangis takut sungguh-sungguh. Bila mengingati mati, mereka sangat takut dan akhirnya bersama-sama beribadah. Ibnu Mas'ud berkata, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, orang yang bahagia adalah siapa yang mengambil pelajaran dari yang lainnya. Artinya, nampak ada kematian, dia mengingati dirinya. Allah, ini sahabat saya yang meninggal, maka saya juga akan menyusul, maka apa persediaan yang saya nak buat. Ini kekuatan-kekuatan yang kita kata belajar dari perkara yang dilihat. Okay? Jangan pergi orang meninggal. Itu dia. Saya lambat lagi. Jangan. Mungkin lepas dia kita tak tahu. Okay? Kemudian Imam Al-Qurtubi pula berkata, para ulama kita, okay, rahmatullah al-alim, berkata sabda Nabi SAW, perbanyakkanlah mengingat peruntuh. Peruntuh kesenangan. Apa dia peruntuh kesenangan?
tidak lain dan tidak bukan kematian. Okey. Kemudian kita kata peruntuh kesenangan, maknanya peruntuh syahwat ataupun kata-kata peruntuh keinginan-keinginan yang tidak lain adalah mati. Hadis ini sangat singkat namun mencakup peringatan dan nasihat yang agung. Kerana siapa yang benar-benar mengingat mati, maka tinggilah ia, ingatlah dia akan penghalang-penghalang daripada kesenangan syahwat masa kini. Mencegah dari berangan-angan panjang di masa akan datang dan membuatnya bersikap zuhud dari semua yang diharapkan. Tak tinggi angan-angan, tak besar lagi cita-cita. Okey, kerana dia sudah lebih banyak mengingat mati dari kehidupan. Jadi bukan salah, tapi jangan sampai terlalai. Melayan kehendak nafsu, melayan kehendak selera, akhirnya kita melanggar perintah, kita cuai dengan perintah Allah. Okey. Akan tetapi jiwa yang keruh dan hati yang lalai memerlukan petuah yang panjang, kata-kata yang indah, namun Nabi bersabda, perbanyakkanlah mengingat peruntuh kesenangan. Peruntuh kesenangan. Okey. Dan firman Allah pula berkata, tiap-tiap yang berjiwa akan merasa mati. Ini cerita macam mana nak ingat mati ni. Okey. Merupakan nasihat, okey, yang dapat mewakili semua yang panjang-panjang itu. Ini kita katakan apa yang kita nak buat, apa yang kita nak ingat. Okey, sebab itu kita katakan kematian memutus semua kemewahan, memutus semua kesenangan, memutus semua impian-impian. Ataupun kita kata orang yang panjang angan-angan bermakna dia merasakan bahawa nafsu-nafsu yang nak dipenuhi terlalu banyak, maka dia akan terlupa akan mati. Kita ingatkan di sini, setiap yang hidup pasti mati dan kita tak tahu mati bila. Okey. Maka kita itu yang ketiga. Keempat, mengingat mati adalah proses membaiki jiwa. Hati, perasaan, itu semua jiwa tu. Bila kita kata kita pengaruh mengingat mati, apa pengaruhnya? Apa yang dapat, apa yang terlekat dalam jiwa kita, apa terdekat dalam fikiran kita, apa yang melekat dalam hati kita dan dalam amal kita bila kita mengingat kematian. Okay, apa yang dirawat oleh jiwa. Bagaimana jiwa kita sekiranya kita banyak mengingat kematian. Bagaimana perasaan kita? Okay? Pengaruh-pengaruh mengingat mati itu pada perasaan. Pengaruh mengingat mati itu pada amal. Pengaruh mengingat mati itu pada jiwa. Maka jiwa yang sihat adalah jiwa yang paling banyak mengingat mati. Mari kita tengok. Mengapa kita kata mengingat mati sangat baik, boleh mempengaruhi jiwa. Minta maaf banyak. Mempengaruhi jiwa. Kerana apa? Jiwa mengutamakan dunia dan kesenangan, ingin terus berada dalam kehidupan, kadang-kadang bersegera kepada dosa dan maksiat dan kadang-kadang terbatas dalam melakukan ketaatan. Jiwa kita ini kalau digenggam oleh iman, maka kita membuat yang baik-baik yang Allah mahu. Kalau digenggam oleh nafsu, maka kita lepaskan dia macam singa lapar. Semua nak ambil, semua nak dapat. Jika kematian selalu ada dalam fikiran, sebab kita apa? Jiwa kita ni digenggam nafsu ini akan melebar luaslah keinginan-keinginan dunia. Maka jika kematian selalu ada dalam fikiran seorang hamba, dalam hati kita, dalam perasaan kita, okay, selalu ada, maka dunia menjadi kecil. Dunia menjadi kecil kepadanya, okay, pada pandangan matanya, menjadikan dia berusaha untuk memperbaiki jiwanya dan meluruskan perkara-perkaranya yang menyimpang. Apabila dia ingat mati, jiwanya ingin jadi lebih baik. Dia taubatnya, dia tinggalkan semua maksiatnya, dia tak buat lagi benda-benda yang syubhah, dia tak mencari lagi, tak ambil lagi jiwa rezeki-rezeki yang tidak halal dan sebagainya. Bermakna dia merasa dunia ni kecil. Okay, kematian itu besar. Okay. Jika kematian selalu ada dalam fikiran seorang hamba, maka dunia menjadi kecil pada pandangan matanya. Okay.
Kemudian Al-Baihaqi mengatakan, meriwayatkan dalam Syu'ub Iman, cabang-cabang keimanan, Ibnu Hibban dalam sahihnya dan Al-Bazzar dalam musnadnya dengan isnad Hasan dari Anas bin Malik. Dia berkata, kesenangan, Rasulullah SAW bersabda, perbanyakkanlah mengingat pemutus kesenangan. Pemutus kesenangan iaitu kematian. Seorang tidak akan mengingatnya dalam keadaan kesempitan hidup kecuali dilapangkan dan tidak mengingatnya dalam kelapangan kecuali disempitkan. Maknanya dalam hidup ini kita masih bertuankan nafsu. Kalau nafsunya banyak untuk mendorong dia dekat kepada Allah, maka kita kata dia banyak mengingat mati. Tapi kalau nafsunya membimbing dia untuk jauh, untuk lagi lekat dengan dunia, tamak dengan dunia, bermakna kita katakan maka akhiratnya akan disempitkan. Dia tidak mengingat dalam kelapangan kecuali disempitkan. Banyak tak ingatlah kalau banyak langgar perintah Allah. Tak berapa dia ingat nak mati. Jangan ingat mati, muda lagi. Muda pun jalan. Jangan ingat mati, kerja lagi. Masa kerja pun jalan. Bukan orang pencen je jalan dulu. Orang kerja pun mati juga. Kemudian kita kebanyakan mengingat pemutus kepada kesenangan, ialah kematian. Seorang tidak mengingati dalam kesempitan hidup kecuali dilapangkan. Siapa yang berada dalam kesempitan hidup tapi dia sentiasa mengingat mati, maka Allah akan beri petunjuk untuk dilapangkan hidupnya. Dilapangkan kehidupannya dan tidak mengingatnya dalam kelapangan kecuali disempitkan. Kalau orang tu dah dalam kelapangan, maka dia tidak pula mengingat mati, maka perasaannya, jiwanya akan Allah jadikan sempit. Tengok tu tak boleh, tengok tak boleh, ini salah, tu tak betul dan sebagainya. Maka sekali lagi, siapa yang banyak mengingat mati, maka Allah akan luaskan apa saja persoalannya. Allah akan bagi dia kemudahan. Allah akan tolong dia. Tapi siapa yang mengingat dunianya lebih banyak, maka Allah sempitkan perasaan-perasaannya. Maka ini sebahagian daripada pesan, kesan kejiwaan pada jiwa, pada hati, pada perasaan. Ingat mati, perasaan kita jadi macam mana? Itu yang kita nak angkat. Ibnu Mubarak menyebut bahawa Salih Al-Murri mengatakan sesungguhnya mengingat kematian, jika terpisah dariku walaupun hanya sesaat, maka hal itu membuat hatiku menjadi rosak. Ini ulama dulu-dulu. Kalau satu saat tak ingat mati, bermakna jiwanya rosak. Siapa yang tak biasa ingat mati, tak kisah sangat ingat mati, tak berapa ingat tentang mati, tak suka mengingat mati, maka jiwanya rosak. Tak payah cerita mati, kita kan muda lagi. Tak payah cerita mati, kita ni kan bisnes. Tak payah cerita mati, kita ni bukan orang kuat. Kita ni bukan orang berkuasa. Macam mana nak cerita mati? Banyak lagi benda nak buat. Contoh. Al-Qurtubi juga berkata, para ulama rahimahullah berkata, tidak ada yang lebih bermanfaat untuk hati-hati. Untuk hati dari menziarah kubur, terlebih jika hati itu keras, maka si punyanya dapat mengubatnya dengan 3 hal. Mengingat mati dan pergi melawat kubur. Jika orang yang datang itu berhati keras. Berhati keras, maka tolong rawatlah. Kalau pergi kubur pun dia tak merasa dia akan mati. Pergi kubur dia tak rasa dia akan dijemput Allah. Pergi kubur dia tak rasa, ya Allah, aku ni akan mati, ya Allah. Aku ni tak tahu ajalnya kat mana, ya Allah. Apa terjadi? Maka kita nak ubat, kita kata pertama, meninggalkan hal buruk yang dilakukan dengan menghadiri majlis ilmu yang berisi nasihat. Kalau orang tu susah sangat nak ingat mati, maka dia harus pergi majlis ilmu. Tambah ilmu, maknanya kita kata majlis ilmu yang banyak nasihat, yang banyak zikir, yang membuat takut dan terancam terasa siksaan Allah dan cerita-cerita orang soleh. Hal ini dapat melunakkan hati. Siapa nak senang hati, nak lapang hati,
maka berada dalam majlis ilmu, insya-Allah. Okey. Kemudian kedua tadi, yang pertama nak senang hati, senang jiwa, maka tolong masuk dalam majlis ilmu. Macam-macam yang kita buat sekarang lah, kita berkongsi ilmu walaupun sikit, okey. Maka kita melayakkan diri untuk dapat bimbingan dari Allah. Kita melayakkan diri supaya kita diberi kelapangan dan kemudahan. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Tadi kita apa? Singgahlah di kubur. Kemudian kedua, mengingati kematian, memperbanyak mengingati pemutus kesenangan. Pencerai beraikan komuniti masyarakat dan penyebab keyatiman anak-anak laki-laki dan perempuan. Bila ada anak yatim, laki-laki dan perempuan, bermakna berlaku kematian kepada ayahnya. Okey, dan ketiga, itu kita akan cepat dapat buat kebaikan untuk mententeramkan hati kita. Ketiga, ikut menyaksikan orang-orang yang menghadapi kematian. Masa sakratul maut ke, masa nazak ke, masa dikubur ke, masa talqin ke. Ikut serta. Melihat orang yang akan meninggal ataupun dalam keadaan sakratul maut, maka dan merenung potretnya setelah kematian, dapat mengusir perasaan gembira dari hati kita. Ya Allah, macam tu matinya rupanya. Ya Allah, orang punya sakratul maut rupanya susah begini. Maka kita terus merawat hati kita. Kita terus kita kata membangkitkan semangat apa? Untuk membangun balik kehidupan. Bila kita dah menyaksikan itu, maka kita dapat mengusir perasaan gembira dari hati. Tak payahlah gelak banyak sangat, tak payahlah berhibur banyak sangat, tak payahlah melancung banyak sangat. Kerana kita kata dengan mengingati mati, kamu akan dengan cara apa kita kata menghadapi kematian, kita belajar dari situ. Kalau dia sakratul mautnya susah, mungkin ada 2 hari, mungkin 3 hari. Maknanya susah, kita berdoa, ya Allah itu aku jadikan sakratul maut aku ni mudah ya Allah. Allahumma huwin alaina fi sakratul maut ya Allah. Kerana sakratul maut yang lama, yang panjang sangat menyulitkan contohnya. Kemudian dapat mengusir perasaan gembira. Dia nak gelak pun tak adalah gelak lambat-lambat. Ataupun kita kata dia tidaklah rasa dia gembira sangat-sangat. Menghilangkan nikmat mata daripada tidur. Ya Allah, selama hari ni aku banyak tidur. Sekarang aku tak nak tidur kerana umur muda pun dah mati. Maknanya dia merawat supaya kita bertambah rajin beramal. Okay? Maknanya kita kata bertambah rajin dan mencurahkan segenap tenaga untuk membuat koleksi pahala. Okay? Untuk kita hadapkan kepada Allah. Okey, itu sumbangan mengingat mati kepada perasaan, pada jiwa. Okey. Jiwanya tenteram, jiwanya bahagia, jiwanya merasa bahawa apa kita kata tenteram begitu. Okey. Kita tak ada nak gelak banyak sangat, tak ada nak berjalan banyak sangat, lama sangat dan sebagainya. Dapat mengurangkan sikit kebiasaan, keseronokan yang kita alami. Siapa yang banyak mengingat mati akan dikurniakan 3 hal. Tadi 3. Pergi kubur, pergi tengok orang meninggal. Okay? Sekarang ada 3 hal untuk kata-kata siapa yang membanyak mengingat kematian akan dikurniai. Apa dapat? Dia kata ada 3 hal. Maka kita tengok Ad-Daqqah berkata. Okay? Siapa yang banyak mengingati kematian maka akan dikurniakan 3 hal. Pertama, bersegera untuk taubat. Okey. Siapa yang banyak ingat mati, sentiasa ingat mati, dia sentiasa nak bertaubat. Okey. Kemudian bersegera bertaubat, hatinya dipenuhi dengan sikap menerima. Ya Allah, aku terima saja takdirnya. Aku terima apa yang aku dapat, apa yang kamu bagi ya Allah. Tapi aku masih belum banyak ibadah, maka jadi motivasi. Okey. Kemudian daripada siapa yang mana kita kata yang tak ingat. Yang ingat tadi dia rajin solat, rajin bertaubat, kemudian sikap penerima dan rajin beribadah. Siapa yang lupa mati? Ingat sekali lagi, siapa yang ingat mati, Allah mudahkan dia apa? Allah kurniakan 3 hal, bersegera untuk taubat, siap malam taubat sebab dosa kita banyak.
Kedua, kita kata mengusir perasaan gembira dari hati. Maknanya hati tak ada nak melonjak-lonjak, nak pergi jalan sana, jalan sini. Menghilangkan kenikmatan mata. Maknanya Allah tak nak kita tengok macam-macam kat luar. Dia nak kita fokus apa yang sebenarnya yang menjadi bekal untuk kita tinggalkan dunia ini. Kemudian kita kata menghilangkan kenikmatan mata, tubuh. Kemudian tidur, tubuh dari istirahat, menghalang tubuh dari istirahat, membangkitkan semangat beramal, bertambahnya rajin dan mencurahnya segenap tenaga. Artinya sekali lagi kita nak bangun, tadi kita kata pertama kita buat apa? 3 hal tadi tu. Siapa yang banyak mengingat mati akan digunakan 3 hal. Bersegera untuk taubat 1. Dipenuhi dengan sikap menerima 2. Dan rajin beribadah. Okey. Dan siapa yang lupa mati, maka dia akan dihukum dengan 3 hal. Maka kita kata dia mengundur-ngundur taubat. Nangguh-nangguh taubat. Kemudian meninggalkan sikap menerima rezeki yang pas-pasan. Maknanya kita kata kita terima apa saja rezeki yang Allah anugerah. Tak ada mabuk-mabuk nak tambah, nak gini, nak buat kerja macam-macam. Okay. Dan bermalas-malasan dalam beribadah. Kalau orang tu lupa mati, apa yang dia nak? Dia akan melambatkan taubat, dia akan meninggalkan dia banyak tak gembira dengan rezeki yang Allah kurniakan dan dia bermalas-malasan dalam beribadah. Itu sebahagian daripada sikap untuk kita merawat, kita kata merawat jiwa. Kemudian siapa yang mengingat mati akan dikurniakan 3 hal. Maka 3 hal tadi itulah, iaitu kita kata segerakan taubat, meninggalkan menerima rezeki seadanya dan apa kita kata tidak lagi bermalas-malasan dalam beribadah. Maka kita tak nak jadi orang yang tak ingat mati sehingga dia malas ibadah. Okey. Dia melambat-lambatkan taubat. Okey. Kemudian orang-orang yang terpedaya, renungkanlah kematian dan sakaratul maut. Kesusahan meneguk minuman kematian dan kepahitan. Betapa kematian menjadikan suatu yang terpercaya menjadi hakim yang paling adil, sebab di akhirat tak ada yang tidak adil. Semua adil. Semua adil. Okey. Menerima rezeki yang cukup, pas-pasan dan mana dia? 3 hal, renung kematian dan sakaratul maut. Kemudian berusaha meneguk minuman kematian dan kepahitan. Kemudian betapa kematian menjanjikan suatu yang terpedaya menjadi hakim yang paling adil. Cukuplah kematian menimbulkan luka dan membuat mata menangis. Ini kita kata siapa yang mengingati mati. Yang ingat mati, kita kata apa tadi? Dia akan segera bertaubat. Dia akan hatinya dipenuhi dengan sikap menerima. Apa Allah temukanlah hidup dia terima. Ini kekuatan. Okey. Tapi yang tidak ingat dengan kematian, maka apa yang terjadi? Mereka selalu melewat-lewatkan taubat, meninggalkan sikap menerima rezeki seadanya dan bermalas-malasan dalam beribadah. Ini beza antara yang kita katakan yang ingat sakaratul maut dengan yang tak ingat. Hai yang terpedaya, renunglah kematian dan sakaratul maut. Kesusahan meneguk air kematian dan kepahitan. Betapa kematian menjanjikan suatu yang terpercaya dalam menjadi hakim yang paling adil. Cukuplah kematian menimbulkan luka, membuat mata menangis. Kemudian memisahkan dari kelompok, memanglah kita tinggalkan keluarga dan peruntuh kesenangan, semua yang kita suka hilang dan terputus tercapainya impian. Tak ada impian besar yang dia nak, saya impian nak masuk syurga, nak jadi hamba Allah, jadi khalifah Allah. Dan akhirnya nak jadi calon syurga Allah. Itu di antara 3 cita-cita manusia yang paling besar di bumi Allah. Okey, sebab itu kita nak setiap kali sujud, jangan lupa 3 doa. 1, ya Allah minta diampun dosanya setiap kali sujud. Ya, setiap kali sujud,
maka doa yang nak diselitkan paling sikit 3. Pertama, sebab kita dah ingat mati. Kita dah banyak bertaubat. Tapi setiap kali sujud, ya Allah Tuhanku, doanya ampunkan dosa aku. Ya Allah. Kedua, matikan aku dalam husnul khatimah. Dan yang ketiga, jadikan aku istiqomah dalam ibadah, dalam kebaikan, dalam kehidupan, dalam berbuat baik. Okey, itu jangan lupa bahawa kita nak minta mati husnul khatimah. Orang yang ingat mati, dia akan menyelitkan 3 doa besar ini ke setiap kali sujud. Jangan biarkan sujud kita kosong. Okay, jangan siap subhanallah subhanallah wa bihamdihi. Ataupun kita kata maknanya selepas kita membaca tasbih kita tu, maka kita sambung terus di hati kita. Jangan sebut dengan perkataan. Sambungkan di hati, ya Allah ampun dosa aku, ya Allah. Tapi masih sujud. Ya Allah, matikan aku dalam husnul khatimah, ya Allah. Dan jadikan aku istiqomah dalam buat baik, ya Allah. Baru bangun. Boleh? Itu nak kata nak ingat. Kemudian kita katakan, tidakkah engkau, hai anak Adam, terfikir tentang kematianmu dan perpisahanmu dari tempatmu ini? Kita kena dipindahkan dari dari tempat lapang ke tempat sempit. Dari sahabat, kawan jadi pengkhianatanmu. Saudara dan teman meninggalkan kamu. Kamu akan yang berada di atas pembaringan. Okey. Dibawa ke tempat yang menyakitkan. Kamu yang biasa berselimut tebal, ditutup tanah dan batu-batuan. Okey, ini menggambarkan, mengingatkan kita bagaimana nak mengingat kematian. Wahai pengumpul harta. Okay, tadi kita kata anak Adam. Wahai pengumpul harta yang sibuk mendirikan bangunan, demi Allah, kamu tidak memiliki hartamu kecuali di beberapa lembar kain kapan sahaja. Okay? Bahkan demi Allah, semua itu untuk kehancuran dan kebinasaan. Jasadmu untuk tanah, tempat kembali dan tempat kembali. Kalau begitu, di mana harta yang engkau kumpulkan selama ini? Okey, kita tanya, apakah ia akan menyelamatkan kamu dari peristiwa yang menakutkan? Allah tanya, ulama tanya. Okey, ni yang nak ingatkan kita. Okey, yang ketiga, sekali-sekali tidak. Lebih parah dari itu, kamu meninggalkannya kepada orang yang tidak memujimu. Harta kita akan jatuh pada anak-anak yang ingat kita ke yang tak ingat kita ke. Kamu melakukan kesalahan-kesalahan kepada orang lain yang tidak memberi maaf kepadamu. Kita dah buat salah pada mereka tapi mereka tak nak maafkan kita. Itu pun masalah juga. Okay? Baik sekali orang yang mentafsir firman Allah. Dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu sebahagiannya kepadamu kebahagiaan negeri akhirat. Okey, Al-Qasas ayat 11. Okey. Maka kekuatan yang nak diangkat, kita ingat kita ada liang lahat, kita cantik lebih macam mana kemas, macam mana lembut, macam mana tilamnya. Kamu akan dibaringkan di tanah. Banyaklah hartanya, kayalah macam mana pun. Kamu tetap balik ke tempat yang paling sempit. Kamu dapat harta tapi kamu hanya bawa kain kapan sahaja. Oleh itu semasa mencari harta, tolong ingat kita nak bawa harta itu melalui anak yatim, melalui ibu tunggal, melalui apa kita kata sekolah-sekolah tahfiz. Maknanya sekali lagi boleh sibuk cari harta tapi jangan sampai harta itu tertinggal kepada orang-orang yang mungkin tak sempat pun nak mendoakan kita. Okay, mungkin tak sempat pun nak berdoa untuk kita. Hati-hati anak-anak kita. Okay. Maka kita sekali lagi diingatkan. Yang sibuk, yang bertaubat dan yang arif. Oh, ni 3 tajuk yang ke-6. Oh, dah habis dah. Jadi kita sambung esok. Okay, sambung insya-Allah. Akan datanglah minta tahu esok macam mana. Kita tak tahu. Kita sebenarnya hebat macam mana, pandai macam mana. Kita tak tahu apa terjadi besok. Betul? Okay, ini kekuatan. Maka kita yakin dan percaya Allah sudi untuk memberikan masa
pada kita untuk terus menyambung sembang petang. Maka sekali lagi, tolong ingatkan, kita sudah berbincang banyak. Ingat mati, orang cerdas, orang baik. Jangan sampai lupa mati. Okay, buatlah apa kerja, buatlah bisnes apa pun, buatlah kontraktor apa pun. Sibuklah dengan dunia, tapi di samping sibuk dunia, sibukkanlah juga untuk kekuatan berjumpa Allah. Okey, kita sambung esok mengingati mati yang ke-6. Mudah-mudahan mendoakan semua ahli keluarga sembang petang diberi Allah kesihatan, kelapangan untuk kita sama menyambung kuliah kita ataupun tazkirah kita, perkongsian kita untuk masa-masa akan datang, dan 10 jari disusun. Mohon maaf atas apa yang tak kena di hati dan di mata. Mendoakan semua kita diberikan kehidupan yang benar-benar berkah dan kita sentiasa mengingat adanya kematian, insya-Allah. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih pada semua, pada Jamilah, pada macam-macam lagi ni, kepada Nur Indah, pada Rahimi, kepada Rodiah, apa lagi, kepada Nur Rizan, pada Siti Rohani, ya Allah, jadi Jura Azlin, dari Anissa, Uda, Ahmad. Ini di antara orang-orang yang lain-lain tu sebut Khadijah, Siti Rohani, Allahu Akbar. Terima kasih kerana menemankan. Mudah-mudahan kita belajar. Mardiah, ya Allah. Ini kekuatan-kekuatan yang nak kita angkat bersama kita nanti berjumpa Allah. Nurizan, siapa lagi? Jamilah, Allah. Sasalina, okey. Dan yang lain-lain. Maka sekali lagi jumpa lagi, insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi. Allahu Akbar. Oh, banyak lagi. Zahara Hassan ada, Fadiah ada. Okey. Selamat berjumpa lagi akan datang. Waalaikumsalam. Okey.